Mami, ohin meiudia ne'e ó bá de'it ne'ebé mak ha'u telefone ó la foti ne'e. Hahán mós ó la tein, halo ha'u amlaha loos ne'e. Ai, ne'ebé ó atu sulan de'it ha'u iha uma loron kalan ka? La'ós atu sulan mami. Pelumenus mami atu la'o ne'e husu lai papi bá. Depois ita telefone ne'e atende netik bá. Ha'u la gosta ha'u-nia moris ne'e ema kontrola demais. Favór ida papi. Ha'u kuandu nervozu didi'ak ne'e, listrik iha Dili laran mate hotu. He? Haree bá. Haree bá. Ahi mate hotu ne'e. Ó haree ona to? His, ó parfiar an ida, pulsa eletrisidade mak hotu daudauk ne'e. Pulsa hotu ita tuur nakukun de'it to, ó hanoin dehan ha'u atu bá sosa karik. Ai, papi la bá sosa mós di'ak hela, mami kan bele sosa liuhusi mosan de'it. Karrega pulsa EDTL iha mosan. Mosan sai solusaun di'ak ba kliente sira hotu. Agora iha ne'ebé de'it ita bele sosa pulsa EDTL, la presiza bá forma naruk-naruk. Sosa pulsa EDTL liuhusi mosan hetan deskontu 3%. Hein tan saida, instala aplikasaun Mosan agora, link ida-ne'e bele gratuita. Prosesu rejista aplikasaun Mosan fasil hela. Uza bá no sosa pulsa EDTL fasil liután. Ai, loos duni, ai lakan tiha ona. Mami ne'e matenek duni.